So we gonna be back on Sunday afternoon. Funeral was taken down, drop you off. Sov mus ntawd los lawv tuaj hnav li ntawd kom txhob kub hnyiab yom. Xum kub hnyiab sov, xum kub hnyiab tsis sov los yog xum cia laj ntxiag kub hnyiab. Kub hnyiab mob dhau yog ces xum sov li ntawd los. Sov li no na, sov li no tsis laj anyway. Thaum yog koj hnav tsho tes luv los koj tseem kub hnyiab dawb dawb xwb. Tsis, you know. She talking about. Okay. Oh my goodness. Cia zoo li lub ntsa mas thiaj li. Yes, it's this one right here. No peb lub tsev na, peb tuaj. Oh my goodness. Nej sawv zoo zoo ntawm kov ua tsi os. Lawv tsis kam mus hauv, lawv tsis kam nkag mus hauv li os. Haib mus no sav. Dawb paug xwb ne yog tsis muaj ib lub tsev nyob haib haib, tseem muaj lub coach bus, coach bus camper haib haib nyob nram qab thiab. Ub, tej tej npo no. Sorry, that's too funny. Txum kiag lawm lauj. Koj hem lawv, lawv tsis kam nkag mus hauv. Ub, cas tsis loj npaum kuv xav. No yog lub peb yuav tuaj so na. Tuaj tib qhab nab tag nrho li lauj. Tuaj txog peb qhov chaw peb tuaj sib raug zoo kawm Vaj Ntsuj txoj lus lauj. Ntawm no yog Amelikas ib lub tsev. Cov tsev barn no yog tsev tsiaj txhu nyob teb chaws Amelikas no ces zoo li no na. No yog lawv lub tsev lawv xaub rau peb nyob rau weekend no na. Kuv thiaj tias kuv xav txog neb tuaj mus tab laj thiab ntag. Qhib tau lauj. Kuv twb tsis tau zoo dag lawv tias neb twb yog thawj txuj teb ces hauv lub number 4 a, neb tsis kam nkag. Don't judge the book by its cover. Lub tsev me me los muab tau tshiab tshiab zoo nkauj kawg thiab. Ib hoob pw master bedroom nyob tom no yog. Ub, hoob tom no hoob master, master, master hoob no na. Hoob nab tib si. Lawv puas kam wb nyob hauv no ne? Neb nyob hauv no ces neb tsis kam tawm los hauv no os. Lub no yog lub master. Master. Mus saib, mus saum ua ntej los. Kuv hais tias kuv xav nyob li xwb. Qhov nab tom no los? Ub, qhov nab loj kawg li thiab. Lub tshav da dej tab sis qhov nab. Tom no yog hoob noj, hoob noj mov noj ces ua rau sab saum no. Rau saum no yom. Who is gonna be my roomie? Hey, the Lord bless you. The Lord make his face. Tom no ib hoob xwb puas yog? Tiam sis ob lub txaj tom no yom, ib lub txaj no, ib lub txaj tom no, ib lub txaj xwb. Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Tom no lawv So, okay. Hoob tom no muaj ob lub txaj. No ob lub txaj pw diam. Ces nws lub me nyuj nram qab no na. Qhov chaw tiv yug qhov chaw rauv hluav taws nyob hmo ntuj lom zem na. Ces tej tsev no ntshe lawv twb tsis siv lawm tab sis lam nyob no zoo saib lawm xwb. No ces tuaj sab tsev tag ces rov qab mus koj khoom no rau hauv tsev lawm. Kuv npaj txiv hmab txiv ntoo ne. No tej txiv hmab txiv ntoo ob peb lub nyob ib hnab, ob peb lub nyob ib hnab na. Kuv tsis yog tus npaj khoom noj tab sis kuv tus npaj watermelon no. Watermelon nyob hauv hnyav hnyav ho. Watermelon nws nkag pem. Kuv twb tias cas nws tseem nkag. Ib lub watermelon, ob lub cantaloupe na. Kuv twb tias Maiv Huas nqa tau ces yus muab zog tshaj wb os koj niam. Puas tau, yuav tsum ua video tas li ho. Peb nqa khoom mus rau hauv tsev tag lawm ces zaum no peb ho mus noj hmo ua ntej tso, peb mam rov qab los tom peb lub tsev peb xaub na. Twb tsis tias pom li, peb nyob ntawm ntug no. Hab, cas lawv mus deb deb na, tsis ua lub no los. Opening, nyuam qhuav open tau tsis ntev kiag no xwb yog. Peb tuaj ua lub tsheb na, los txog no lawm, peb twb los txog ua ntej. Lub no na, nyob rau Appleton na, grand opening. Xyov khab xwb, leej twg tseem los nres no thiab na. All you can eat, people buy price per person. There are appetizers and noodles. We got from California. Our meat, veggies, and seafood. Tso pab lug rau koj. Those are the deal. Drinks do come separate from the all you can eat, but the all you can eat includes everything. You guys wanna take a look? You guys wanna have a seat? It'll be like a couple minutes. We're gonna set up your table for you. Saib menu los. Puas tau ib daim no na? Zaum thib ob zaum thib peb no, cov nqaij nyaus. Daim no rau nej. Ib co taws kom no ntxiv rau hauv lawm. Ua tsaug kawg. Tuaj tom qab thiab qab, tsuas kawg kuv lub foos twb los roj tag thiab os. Ces kuv lub foos los roj tag thiab ne. Yog Maiv noj, all you can eat buffet. Tav no vegetable mas los. Nej tau pes tsawg? Nej tau plaub tug shrimp, peb tau plaub tug shrimp thiab. Zaub mas los tav no. Ib tsob plab zaub mas los ne yog. Cas thaum twg thaij los tsuas yuav pom ci li ci xwb tsis pom ntswg noj li as. Noj. Qab tshaj plaws. Mas pais tej no noj li, noj zoo zoo li poj Kaus Lim noj. Koj noj li poj Hmoob ho Paj twb noj li poj Kaus Lim. Nab nam noj. Lam poj Kaus Lim kuv noj li kuv noj ho. Korean corn dog. Noj tsis txawj tag li, peb xaj ntau ntau ces noj tag los noj tag los li xwb. Noj tau os cov nej os. Peb yeej tso thiab tiam sis tseem noj tas li rau qhov pawg lug li. Noj hmo tag ces peb ho tseem yuav mus tom tab laj yuav me ntsis khoom rau peb npaj rau tag kis thiab no na. Tag sab sab li sab ces tseem mus tab laj taug kev me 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 ntsis mas. Taug kev me ntsis hauv tab laj. Peb twb tsis deb ntawm no, peb tsis deb ntawm no tej, peb mus txog ncaj tsis tau tsaus ntuj. Tuaj peb lub favorite store, Walmart. Walmart have everything we need. Will you be okay? Yeah, I'm okay. Neb tseem me pem tiam sis tsam ib pliag pov li lam los ncaj ne. Pov li lam los ces haib pov li na. Koj pom Paj Hub los thaum twg los ne? Paj Hub los twg los? Nav xav peb mus saib leej twg Paj Hub los pov li twb lawv qab los, ub ntes kiag. Wb tsis nco qab taws teeb na. Pab nws muab ua nim rau wb xwb. Koj puas paub, neb puas paub me nres ne li cas, vim cas me nres ne lawm? Tsis paub. Neb, nws xav tias wb rhem yus laij tsis ua no. Ces wb tias, zoo kuv pem teeb pem front twb tsis cig thiaj sav no ces, ub, koj niam tsis, koj tsis nco qab taws teeb xwb pob. Taws teeb na has. Oh, it's not broken, it's just we forgot. You know, sometimes peb cov kev nws, that's what I told my husband. Ua tias zoo wb tsis tau tsaus ntuj heev na, that's why wb twb tsis realize li ntawd na. Thiab wb tham heev dhau, wb tsis nco qab, wb tsis meej pem heev zog xwb.